Bongen kusi ong·a anga iachim. Manderang ka·saemingna chinga Congress Party-na namen dakchaka, especially public-ranga, jerangan dingtanganiko nanga, uamang gisik nangbee dingtanganiko ra·bana gita namen kam ka·ani gimin anga namen mitela. Aro da·o gita dake public-rangsan ong·aijamena, pamong ong·jamena, reverend ong·jamena, gimik toromni manderang chingna Nokgipa bi·chaka, aro dingtangmancha Nokgipa Isolko mitelna sika, ia gimikan Nokgipani ka·saani giminsa, Nokgipani dingtanganiko on·ani giminsa chinga da·alo ia Congress-ko bilakatna gita man·a, uni gimin anga dingtangmancha Nokgipa Isolni bimungo, jerangan ia Congress-na ponahachim, ua sakantiko anga dingtangmancha Nokgipa Isolni bimungo mitelna sika. Sir, nangni priorities mai ong·gen, parliament-o mai mai issues-ko raise ka·na chanchenga, sir? Nibo da·o namen ma·sia an·ching, an·chingni educated unemployment, uneducated unemployment-rang namen bang·engaha. So uko dingtangmancha address ka·gen. Aro uni ja·mano an·chingni most important-ara ong·jok, 8th Schedule-o an·chingni Garo ku·sikko aro Khasi ku·sikko napatna gita joton ka·anirang donga. Iako dakanichi an·chingo da·o gita dake UPSC examination-rango altubee bak ra·pana gita man·gen. Maina an·tangtangni ku·sik ong·jani gimin an·chingni Garo Hills-ni manderangba neng·enga. Minggipinara dongjok da·ona education-ni gimin niatode an·chingni Meghalaya state-an komibatgipa gadang ong·enga. Skangode education was one of the, you know, Shillong was one of the education hub. Indiba da·ode ong·jaengaha. Shillongni manderang, Garo Hills-ni manderang, gimikan a·palchi poraina tokenga aro kamrangni bidingo a·palchi kam ka·na gita ong·katemna mitamde branganiko man·pilenga, mitamde gimaenga, aro mitamde re·bapilna gita man·jaenga. So, uni gimin ian dakgipa duk obostarang namen bang·a. So, uarangko chinga address ka·na gita joton ka·enga da·o, aro uarangko ka·gen. Maina chinga chingni MLA-rang donga. Ia MLA-rang baksa chinga da·o state-o iarangkon address ka·enga. Jekai Ronnie donga, Charles donga, Gabriel donga. Je saksa sakgni chingni MLA-rang baksaba state-oba chinga iakon address ka·enga. So Delhi-oba anga bisongni palo, Garo Hills-ni palo aro Meghalayani palo anga ia kattarangko agangen. Ia somaio skanggipa anga A·chik a·songo songdonggipa pilak jatrangko aro voter-rangko mitelna sika, party-ni palo. Aro jekon na·a da·o question ka·engachim, ia question-de public-ni victory, voter-rangni victory ong·a. Uni gimin chingni da·alo mitelpilanide Garo Hills-o pilak songdonggiparangko, dingtang dingtang jatrang donga Garo Hills-o. Jerangan vote on·tokahachim ia somaio Congress-ni candidate-na, uarangko chinga party-ni gita ia somaio mitelatenga.